Arsyad. Pasar kuliner, Cak. Arsyad. Halo, dadah. Kunyah. Lah, lah. Lah, lah, Cak. Ayah. Ayah. Aku mau. Oi, oi. Woi, kabur, woi. Hey, Frankie. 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 Longsor, Cak. Baik, baik, ya. Ada orangnya tadi. Hah? Ada orangnya tadi. Berikut tu ndak ado, tu bapagar. Iya. Lampu-lampu. Ini ka apo lah? Yang ka mana tu? Oh, ka mana tu? Ka kiri puak. Ya, banyak yang ka kiri puak. Makanya. Dua orang tu, Allah. Di ma awak, Cat? Mau Cat mandi? Tu ah, gadang aianyo. Ngarai Sianok Bukittinggi.